Hola amigos y amigas, bienvenidos a RBC Internacional. Les saluda Mara Carranza de AMLOvisión. Hoy estoy aquí con ustedes gracias a la invitación de los administradores de este canal, su fundador, Ricardo Belmont Casinelli. Hoy les voy a traducir este año nuevo, a 2020, el día segundo de enero. Les voy a traducir la mañanera del presidente. Andrés Manuel López Obrador. Hello, friends. My name is Mara Carranza. Welcome to RBC International. I also have a channel called AMLOvision, and I translate the Mexican President Andrés Manuel López Obrador, the morning conferences. And so I'm going to go ahead and start. Hope you enjoy this. Thank you. Very good day and have a good year and cheer up. Bueno, nos da mucho gusto iniciar el año. Well, it gives us great happiness to initiate this new year. Con esta conferencia estamos seguros, absolutamente seguros de que nos va a ir bien. We are absolutely sure that it is going to go well for us. Este año this year. Ya quedó demostrado que funciona el esquema, la estrategia que estamos aplicando. It has been proven that the scheme, the strategy that we have been applying has functioned well. En 2019 se avanzó mucho. In the year 2019, we advanced very much in definir una política económica, in defining economic politics en beneficio de la mayoría de los mexicanos, that benefits the majority of the Mexican people. Se aclaró que nos importa el crecimiento, and we clarified that growth is important to us, pero más el desarrollo económico. but even more so, economic development. Crecer es, como lo hemos dicho en otras ocasiones, crear riquezas. To grow is to create riches. El desarrollo significa crear riquezas y distribuirlas. But growth means to get riches and to distribute them. Nos importa mucho que haya progreso. And we are very interested, it is very important to us that there be progress. Con bienestar. Related to well-being. Progreso con justicia. Progress with justice. Eso ya se ensayó y se acreditó. And this has already been tested and been accredited. Porque desde el año pasado se destinan muchos recursos al beneficio de la gente más pobre, más necesitada de nuestro país. Because we are giving the benefits to the most needy people of our country. Por eso
pienso que nos va a ir bien, And for this reason, I believe it is going to go well for us. porque ya se definieron las políticas fundamentales y ya se están aplicando Because now we have applied the fundamental politics and they're being applied con buenos resultados. and with good results. También se demostró que no hace falta aumentar impuestos, And we have also demonstrated that it is not necessary to increase taxes. se demostró que no hace falta que haya gasolinazos, And we also demonstrated that it's not necessary to have gas hikes. se demostró que no es necesario endeudar al país, We also demonstrated that it's not necessary to put your country into debt para financiar el presupuesto in order to finance the budget. público. El año pasado no hubo aumentos en los precios de las gasolinas, del diésel, del gas, de la Last year, we had no increases in the prices of gas, diesel, and regular gas. luz. En Or términos electricity. reales, In real terms. este año tampoco van a haber aumentos. And this year, we also will not have increases. El año pasado no aumentó la deuda pública, And last year, we did not have an increase in public debt. este año tampoco va a aumentar la deuda pública. And this year, we also will not have an increase in public debt. Se demostró que es posible acabar con la corrupción, We demonstrate that it is possible to bring corruption to an end. que la corrupción no es parte de la cultura del pueblo de México. That corruption is not part of the culture of Mexico. Como se pensaba de manera absurda As it was absurdly believed before, y por conveniencia. and because of convenience. La corrupción no tiene que ver con el pueblo de México, tiene que ver fundamentalmente con Corruption has nothing to do with the people of Mexico. Fundamentally, it has to do with el mal gobierno, bad government, con los políticos. with the politicians Corruptos. that are corrupt. Si arriba no se permite la corrupción, And if you do not permit corruption at the top, hay honestidad en el gobierno there is honesty in the government. y el presupuesto rinde, And the budget will stretch farther. alcanza It will be enough, sufficient, para atender las necesidades de la gente. to attend to the needs of the people. Quedó demostrado también And also it was demonstrated que debe eliminarse that it needs to be eliminated, el lujo del gobierno, the luxuries in government, que tiene que haber un gobierno austero, sobrio, que el poder that you need to have a government that has austerity and is sober, es humildad. and to have humility. El poder no tiene que ver nada con la prepotencia. Power has nothing to do with feeling potent and
important and strong, con el autoritarismo. or with authoritarianism, power. El poder solo tiene sentido y se convierte en virtud cuando Power only makes sense, and it becomes a virtue when you se pone al servicio de los demás. put it at the service of other people. Y el poder no está en los palacios, no And the power is not in the palaces. está en las oficinas públicas. El poder está And it is not in the public offices. The power is en el pueblo, in the people, en las plazas, en las calles, in the plazas, on the streets, en las casas in the homes donde vive la gente. where the people live. Y el poder dimana del pueblo. Y ayuda mucho el que no haya excesos, And it is very helpful that there not be excesses or lujos en el gobierno, or luxuries in the government, porque se demostró because it que was se logran demonstrated that you gain liberar fondos the liberation of muchos funds, fondos. lots of funds para el desarrollo. for the development, Miles de millones de pesos. thousands of millions of Si no hay pesos. aviones, And if there's no airplanes, si no hay helicópteros, if you don't have these helicopters, si no hay Estado Mayor Presidencial, if there is no si no hay presidential, pensiones para los major presidential detail, presidentes, if there's not this extra special funds for the presidents, si no hay sueldos elevadísimos para los altos funcionarios públicos, if there is not these extremely elevated salaries for these high functioning officials, si no hay atención médica especial para los altos funcionarios públicos, si no hay privilegios, if there are no privileges, special insurance, health insurance for these high level officials, se ahorra mucho dinero. you save lots of money. Entonces, tengo confianza So then de I am que confident este año nos va a ir bien. that this year it will go well Tenemos, for us. como lo he dicho, y lo And we- repito, como And we have, as we have said before, and I will repeat it, asignatura pendiente, we have a pending assignment como reto, como desafío, as a goal, as a defiance, serenar al país, to make the country serene, parar la violencia, to bring violence to an end que se inició cuando se declaró la guerra a las bandas that was initiated when they declared the war on the gangs de delincuentes comunes, of common delinquents, toda la descomposición que significó el periodo neoliberal, all the destruction that that neoliberal period meant or signified. también por corrupción, Also because of corruption, por contubernio, because of mingling with the illicit mingling of the government, por asociación delictuosa with associating with delinquents, entre delincuentes de cuello blanco y delincuentes comunes, between delinquents of white collar
and common delinquents. Todo eso lo estamos padeciendo, se heredó, All of these things that we are inflicted with were inherited, y se arraigó bastante. and it got very deeply enrooted. Tenemos que arrancar de raíz ese mal. And we have to pull out that badness from its roots. Y creo, estoy convencido que lo mejor es atender las causas, And I am convinced that the best way and the best thing is to attend to the causes, que no se abandonen a los jóvenes como se hizo, that we not abandon the youth as it was done de manera irresponsable, in such an irresponsible way. durante todo el periodo neoliberal, que se le dio la espalda During the whole neoliberal period where they turned their backs a los jóvenes, on the youth, que solo se les llamó ninis, that they only coined the phrase ninis, y no se hizo nada por ellos. and they did nothing for them. Tenemos que abrazar a los jóvenes, We need to embrace our youth atraer a los jóvenes and to gather up our youth hacia nosotros, to us para que no los enganchen, so that they won't be hooked, para que no los atrapen so they will not be trapped las bandas. by these gangs. Esa es la estrategia principal. That is the principal strategy. Que podamos atraer a los jóvenes. That we can attract the youth, Darles opciones de trabajo, and to give them options for work, opciones de vida options for living sana, healthy, darles alternativas. to give them alternatives. Vamos a seguir con ese propósito, And garantizando el derecho we are going to continue with that purpose, guaranteeing al trabajo, el derecho the right to work, the right to a la educación, education a los jóvenes, for the youth, reforzando mucho todo el trabajo reinforcing very much all the work dirigido al bienestar that is directed to well-being de las familias, for families, a fortalecer la unidad familiar, to fortify family unity, a que no se rompan las familias, que no se desintegren las familias, so that families will not be broken or disintegrated, porque la familia es una institución de primer orden, because family is an institution of primary order or importance, significance, la más importante the most important institución de seguridad social institution for social security que tenemos en el país, that we have in our country, la más fraterna, la más solidaria.
the most fraternal, with the most solidarity, la que más nos va a ayudar the one that will be the most helpful to us a reconstruir el tejido social, in order to reconstruct the moral fiber, la que más nos va a ayudar a que haya paz y que haya tranquilidad. This will help us the most in order to have peace and tranquility. Y tenemos también confianza de que vamos a ir serenando al país, And we also have confidence that we are going to make our country serene, porque no vamos a permitir because we will not permit el contubernio, the commingling la asociación delictosa, or associating with delinquents. no vamos a permitir que se unan autoridades We will not permit for authorities to become united con delincuentes. with delinquents. Son dos campos distintos. They are two different fields. En eso finco mi optimismo. In that, I place my optimism En que va a haber bienestar, that there will be well-being. vamos a seguir dando atención todos los días al problema de la inseguridad y la violencia, And we will be giving every day attention to the matter of insecurity and violence. vamos a seguir trabajando de manera organizada We will continue to work in an organized fashion, y no vamos a permitir el que haya contubernio and we will not permit commingling entre autoridades y delincuencia. between authorities and delinquents. Y deseo lo mejor para este año a todos, And I desire the best this year for all. vamos a hacer nosotros lo que nos corresponde desde el gobierno, And we at the government will do what corresponds to us. a seguir dando un buen ejemplo, And we will continue to give a good example, un recto proceder, a correct form of proceeding en las acciones de los servidores públicos, in the actions of public servants. vamos a seguir predicando con el ejemplo, And we will continue to explain or to let people know by example, y deseando a todos los mexicanos and desiring for all the Mexican people que nos vaya bien, ya en lo muy íntimo, and that it go well for us in a very intimate way, muy personal, in a very personal way, que haya sobre todo salud, that overall there'll be health, que no nos enfermemos, that we not get ill, que no se sufra, que no se padezca, that we not suffer or you not suffer or be afflicted, y que seamos
muy felices and that we should be very happy este 2020. this 2020 year. Muy bien, Very well. abrimos. He's opening up the floor, Vamos por la izquierda. and he's starting on the left. Vamos a iniciar. Sí, ¿qué tal, presidente? Buenos días, feliz año. Mi nombre es Juan Carlos Rodríguez, So he said, "Hello, Mr. President. My name's Juan Carlos Rodriguez." reportero de Eje Central. Y mi primera pregunta es si nos puede compartir a nivel personal cuáles son sus propósitos para este año que empieza. And so he's asking if he'll tell us on a personal level what his purposes are for this year. Que podamos consolidar That we be able to consolidate el gobierno llevando a la práctica that we be able to consolidate the government, taking into practice con buenos resultados with good results la transformación del país. the transformation of the country. Yo pedí a los mexicanos I asked the Mexican people en diciembre pasado que last necesitaba un December año más. that I needed one more year. El día 1 de diciembre de este año The 1st of December of this year, quiero informar I want to inform que ya se establecieron las bases de la transformación de México. that we have set into place the basis for the transformation of Mexico. Entonces, voy a trabajar con ese propósito, So I will be working to that purpose, a consolidar lo que ya se inició to consolidate that which has already been initiated, y a iniciar lo que hace falta and to initiate what is still needed para entregar buenas cuentas el día 1 so that I can give a good accounting on the 1st de diciembre de este año. of December of this year. Esto pasa principalmente This occurs principally por el bienestar del pueblo. for the well-being of the people. Quiero que le vaya muy bien a los pobres. I want it to go very well for the poor people, Que no sufran, that they not suffer, que le vaya bien al pueblo. and that it go well for the people. Y que al mismo tiempo And at the same time, podamos ir serenando al país, so that we can que los problemas que se nos van a presentar make the country serene, and that the problems that are going to be presenting themselves este año this year, los podamos resolver that we will be able to resolve them sin que haya without pérdida there de vidas being humanas any loss of human life. y que también And that also, sea benévola con nosotros and that it la naturaleza, nature be benevolent with us, para que no tengamos so that we not que have padecer any de ninguna tragedia. Esos tragedies. son mis deseos, These are my que desires, estemos, como ya dije, that we be, as I contentos y said, en paz. happy and in peace. Okay, y pasada ya la curva de aprendizaje de todo gobierno que empieza, yo le preguntaría cuáles son las cosas que corregiría ya en los años que siguen de lo que ha acontecido en estos 13 meses de gobierno. So what would you change in the government based on what you've already had happened during these last 13 months of government? Yo creo que si hay algo que tenemos que considerar
I think that if there is something that we need to consider, es que lo más importante is that what is most important de todo of everything es el trabajo is work, y que tenemos que trabajar más, and that we have to work more no perder and not lose el tiempo, the time or waste aplicarnos time, más. to apply ourselves more. Eso es lo que saco en conclusión. That is what I Trabajamos take as a conclusion. en el 19, pero debemos de trabajar más. We worked in 2019, but we need to work more, Todavía, even more, en el 20. in the year 2020. Y entender que es una transformación. And we need to understand that it's a transformation La que se está llevando a cabo. which is now taking place. No fue un simple cambio de gobierno, It was not a simple change in government, sino but una instead transformación. a Y esto transformation. And this es is una revolución pacífica, a pero peaceful revolución al revolution, fin. but finally a revolution. Entonces no es But it is Para- not trabajar 8 horas a matter of working 10. 8 hours or 10 hours o de lunes a viernes or Monday to Friday y descansar sábado y and domingo. resting No, Saturday or Sunday. No. No, es this todo el is tiempo, 16 all the horas time, diarias. 16 hours a day. Ya tendremos tiempo And para yes, we will have time to rest descansar, later. porque yo voy a estar hasta Because septiembre I will stay until del September 2024 of 2024. y ya no aspiro a ningún cargo And I do not aspire to have any more en ningún lado. positions in any place or charges. Me retiro I will retire por completo. completely. Entonces So therefore, me debo de entregar I need to de cuerpo y alma give myself totally, a heart esta and noble soul, causa. to this noble cause. No podemos perder el tiempo. We cannot waste Y time. me toca alentar a todos And it is up to me to encourage everyone para que quienes me ayudan se apliquen a fondo so that those that help me or assist me can apply themselves to their depths. y no solo los que me ayudan en el gobierno, But not only those that help me in government, para que todos los ciudadanos so that all citizens participen participate y avancemos and we can advance y logremos la transformación del and país. we can gain the transformation ayudemos of a our empujar. country, so that all of us can push this forward, Al elefante, this elephant, todos, all of us. porque política es tiempo Because politics y no hay que is perder el time impulso. and we cannot lose the momentum. Me da mucho gusto que la gente And it makes me very happy that the people tiene encendida la llama de la esperanza. has the light of No, hope lit up in them. no hay desaliento. There is no sadness. ¿Se acuerdan lo que decían antes? Remember what they used to say before, Que había mal humor social. that there was a bad mood, socially speaking. No hay eso. But that is not here anymore. Hay optimismo. We have optimism. Hay alegría. There is happiness. Hay esperanza. There is Y la esperanza es una fuerza hope. And hope is a force, muy poderosa.
that is very strong. Entonces, tenemos que aprovechar esta circunstancia especial So we have to take advantage of these special circumstances para consumar la transformación, para llevar a cabo los cambios. in order to consummate the transformation, to take forth and make the changes. Además, se avanzó mucho en el 2019, And we did advance a lot in 2019. mucho, Very much. y And con poca confrontación. with very little Política. confrontation, politically speaking. La verdad que los The truth is conservadores that the no conservatives, terminan they de- haven't ended, de espabilarse, they haven't understood yet. están todavía desconcertados, There's- aturdidos. They're still a little bit obtunded and disconcerted. Y sus reacciones no han sido las más inteligentes. And their reactions have not been the most intelligent. Están muy enojados y desquiciados. They are very angry and out of sorts. Yo entiendo y repito, creo que están derrotados. And I do understand, and I believe that they've been beaten Moralmente. morally. Pero hay que aprovechar eso But we need to take advantage of this para avanzar, in order to advance. que no nos quedemos nada más en el regodeo, en la autocomplacencia de que vamos bien, That we not be comfortable and feeling like complacent, like we're doing well already. no, No, no. tenemos que ir mejor We have to do even better y consumar la obra de transformación. and to consummate the work Eso es of lo que transformation. That is what I think. Ella, Her. Buenos días, presidente. Feliz año. Hello, Mr. President. Happy New Year. Lourdes Piñasoria de Barlovento informa. ¿Cuál es la situación que le comentó la embajadora de México en Bolivia? Ya está en México. What was the comment that the lady ambassador from Bolivia, who is already in Mexico and you met, tell you? ¿Qué le ha dicho sobre el tema? Esa es mi primera pregunta. So what has she told you regarding the matter? That's my first question. Gracias. Thank you. bueno, en el caso de Bolivia va a estar informando constantemente Well, in the case of Bolivia, we are constantly going to be informed by el secretario the de Secretary Relaciones Exteriores, of Marcelo Foreign Ebrard. Relations, Marcelo Ebrard. La instrucción que tienen The instruction they es que have se haga valer is that el they derecho de asilo. make them adhere to the right of asylum. Que no podemos nosotros That we cannot allow flaquear en este asunto we cannot flex in this matter de darle protección a perseguidos políticos, regarding giving protection to politically persecuted people que recibieron en nuestra embajada that received from our embassy un asilo an asylum, y que luego de que se les otorgó el asilo, and that after they were given asylum or granted asylum, se produjeron órdenes de aprehensión. they produced orders of apprehension. Si nosotros
entregamos And if we were to turn a estas over personas, these people, estaríamos we would be acabando ending con el derecho de asilo, with the right of que asylum para México that for Mexico es sagrado. is sacred. Es parte del derecho internacional. It's part of the international rights. Pero en el caso de nuestro país, But in the case of our country, siempre, hasta en circunstancias más difíciles, always, Se ha even hecho in more valer. difficult es un asunto circumstances, we have made it to be honored. de principios. And it is a matter of principles. No vamos We a are caer not en ninguna provocación. going to fall into any provocation. Es defender nuestros principios de política exterior. This means defending our principles of political or foreign politics. La embajadora The ambassador hizo un papel destacadísimo. wrote a very impressive document. La reconocemos mucho. And we recognize her very much and very well. Una diplomática de primer orden. And she is a first-rate diplomat Que actuó con inteligencia that behaved with intelligence y firmeza. and firmness. Seguramente la Secretaría de Relaciones Exteriores Certainly, the Secretary of Foreign Relations va a saber reconocer su trabajo. will be able to recognize her work Valorar su trabajo. and to value her work. Yo, como presidente, estoy Ay, muy es- orgulloso I, as president, am very proud de el desempeño que tuvo of the job that she did, la embajadora de México en Bolivia. the ambassador or ambassadress of Mexico that was in Bolivia. Presidente, la segunda pregunta es sobre el ZLN. Se pronunciaron en contra del Tren Maya. So this question is regarding the ZTLN, which pronounced themselves against the Maya train. ¿Qué mensaje les enviaría, dado que es una de las obras principales que So what message would you send them, since this is one of the principal works está ejecutándose desde la Cuarta Transformación? that Les you are diría que no tienen that you are creating or working on with your new fourth transformation? And he says, I would tell them that they have nothing, toda la información, to fear. All the information, no se va a afectar. they must not have all the information, and they will not be affected, A las comunidades indígenas, the indigenous communities, en nada, al contrario, in any way. On the contrary, se está beneficiando they are being benefited. a los pueblos indígenas como nunca se había The indigenous people like never before. hecho. Antes se respetaba, se admiraba Before, they used to respect or admire al indígena muerto. the dead indigent person. Incluso hasta se les utilizaba. They even utilized them.
en lo político, en lo ideológico. when it came to politics and ideologies. Y no se hacía nada But they did nothing por el indígena vivo for the live indigenous person que padece de pobreza y de marginación. that was dealing with poverty and being margined off. Ahora puedo decir que las comunidades indígenas están And now I can say that the indigenous communities recibiendo apoyos are receiving supports como nunca. like never before. No tengo ningún problema de conciencia. I have no problems with my conscience. Al contrario, On puedo the decir contrary, I can say que llevo más de 40 años that I have for more than 40 years trabajando been working por los pobres for y the por los poor indígenas. and for the indigenous people. Empecé a trabajar I como began servidor público by working as a public servant desde 1977 in 1977 en comunidades indígenas. in indigenous communities. Hace 42 años. It was 42 years ago. Y hay constancia de ello. And there Trabajé is evidence 6 of that. años en comunidades indígenas. I worked 6 years in the indigenous communities, Ahí aprendí a trabajar and there I learned how to work en favor de los pobres. in favor of the impoverished. No soy un oportunista. I am not an opportunist. Por eso, las comunidades indígenas van a seguir siendo respetadas For this reason, the indigenous communities will atendidas. continue to be respected and De todas attended to. maneras, And in any case, que no esperen nuestros adversarios, that los conservadores, our adversaries, the conservatives, not be expecting de izquierda y de derecha, left and right, que no esperen que nosotros actuemos de manera autoritaria. they should not expect that we would behave in authoritarian manner. No somos iguales. We are not the same as them. Nosotros somos pacifistas. We are pacifists. Nosotros somos partidarios de la no violencia. We- Además, We are believers in nonviolence, and besides that, así triunfamos. that is how we won. Cuando pensaban algunos When some had thought de que era imposible that it was lograr impossible un cambio to gain a change sin el uso de las armas. without the use of arms. Y nosotros insistimos And we insisted and que se podía insisted lograr la that, transformación yes, the transformation was sin la possible violencia. without violence. Y triunfamos And we triumphed de esa forma. in this way. Y se está llevando a cabo la And cuarta transformación we are de la taking vida pública del país. into effect the fourth transformation of the public life of Mexico. Esto tiene muy molesto And this a los has conservadores, bothered the conservatives very much, porque no hay que olvidar que because let's not los extremos se forget tocan. that the extremes are touched. Pero ya se van a ir But they will soon serenando, be tranquilizando, becoming serene entendiendo and que las cosas tranquil and understand that things are not ya cambiaron, the same, that they have changed, que no es lo mismo that it is not more of the same, y que
and that no es un asunto de it is not a matter of ideologías, ideologies. es un asunto It is a que tiene matter que ver that has to más do que with, nada more than con anything, la congruencia, with congruence. el actuar como se piensa And to act the way it is believed. y también And also conocer la realidad para transformarla, to understand the reality No in estar order nada to más transform it. It's not administrando just administering la pobreza, la poverty, marginación, margination, sacando provecho or taking advantage del sufrimiento del pueblo of the suffering sin of the hacer people nada por transformar esa without doing anything to transform realidad that reality de injusticias y de opresión. of injustices and oppression. Porque muchos se dedican a hacer Because many dedicate themselves to doing análisis de la realidad, an analysis of the reality, pero no a transformar la realidad. but not transforming the reality. Es muy cómodo It is very convenient hacer análisis de la realidad. and comfortable to do Hay analysis organizaciones sociales, of reality. And there are organizations organizaciones no gubernamentales that are non-governmental que hasta reciben dinero para eso. that even get paid to do so. Y se la pasan muy bien And they are quite comfortable administrando administering la pobreza, the poverty, el abandono, la the marginación de la gente, abandonment, and margination of the people, haciendo análisis profundos making these profound analysis sobre el autoritarismo, regarding authoritarianism. y eso tampoco tan profundos. And even so, they aren't really so profound Y tan frecuentes, or so frequent, porque ya están en otras cosas. because then they get involved in Pero other things. But Sí es una forma it is a way de ver las cosas. of seeing things. Y lo más importante es que podamos avanzar And the para most important thing is that we need to advance in order to ayudar a los pobres, help the impoverished, para ayudar a quien lo necesita. to help those that need it. Buenos días, presidente Antonio López de La Razón. Para que nos platique, por favor, cuáles van a ser las primeras acciones que va a implementar su gobierno para que, como bien lo decía usted, en diciembre pueda entregar y So he wants to know what the first actions he's going to do, because in December he said he was going to be turning over rendir buenas cuentas a los good accounting to the Mexicans, mexicanos, principalmente en materia de seguridad, que pueda particularly in the matter of security. cumplir esta promesa que quedó And can you comply with this promise that you made or commitment that you made pendiente en 2019. that was pending in the year 2019? Ayer el secretario de Seguridad Pública, Alfonso Durazo, Yesterday, the Secretary of Public Security, Durazo, informó que se van a estar desplegando en 50 regiones más la Guardia Nacional. Si nos puede that they said that they're going to be dispersing more of the National Guard in 50 regions. hablar un poco sobre este tema. Muchas gracias. Can you talk a little bit regarding this matter? Thank you. Yo les diría I would 4 say cosas 4 things, básicas. basically. Primero, First, reforzar todo lo relacionado con el bienestar. Reinforce everything that has to do with well-being, Para no dejar de atender a los jóvenes in order not to stop attending the youth, y que haya trabajo and that there be work, y que nadie and se that, vea obligado a tomar el camino de las conductas
and that no one find themselves obligated to take the route of bad conduct, illicit conduct, antisociales. or antisocial conduct. Primero. First of all. Segundo, Second, trabajar más to work more en tener más información in having more information, lo que suele llamarse inteligencia. that which we call intelligence. Más inteligencia y menos uso de la fuerza. More intelligence and less use of force. En eso vamos a trabajar mucho. On this, we're going to work Tercero, very hard. Third, Seguir consolidando a la Guardia Nacional. to continue to consolidate the National Guard, Seguir to convocando y continue to reclutando a más. continue to Elementos recruit para la more Guardia elements Nacional. for National Guard. Ya sabemos que And we already know funciona that it functions, el que tengamos that we have presencia presence en las calles, in the en las streets, comunidades, in the en las colonias. communities, in the Es que no había nada. communities. Because No there había was protección. none. There was no Lo que había era protection. la Policía Federal, What we had was the federal police, 10,000 elementos. Y ya 10,000, sabemos and we know cómo estaba. how that was. Entonces, So therefore, pasar de 100,000 elementos to go from 100,000 Este año. units this year de la Guardia Nacional, of the National Guard, profesionales, professionals, incorruptibles, incorruptible, y 4, and number no 4, permitir not to permit la asociación delictuosa, association el contubernio or commingling entre delincuencia y autoridades. between delinquency and authority. Hay muchas otras cosas, There's lots of other things, pero but en eso sintetizo in these, lo que se va a llevar a I cabo can este año synthesize what was para going to happen garantizar this la year paz y la in order El to año, guarantee presidente, peace and comenzó tranquility. pues ya con diversas agresiones por parte de los grupos delincuenciales, entre ellos el Cártel del Noreste con la balacera que hubo ayer en Tamaulipas. Si me puede regalar una reacción al respecto. Sí, Yes, sigue habiendo there continues to enfrentamientos, be violencia. confrontations, violence. Quiero también And decir also I want to say de que that afortunadamente fortunately esta situación this de situation enfrentamientos y de of violencia no se da confrontations en and todo el violence país. does not happen in all the country. Los homicidios The homicides se concentran are concentrated básicamente basically en 10 estados. in 10 states. Estamos hablando We are talking de about el 80% 80% de los homicidios. of the homicides. Hay veces And there are times que en 10, 15, 16 estados in 10 or No hay. 15 states they don't even have any homicidios, no hay homicides asesinatos. or assassinations. Por eso también And for that reason estamos dando also atención we are especial giving special attention donde tenemos más where we have more brotes de violencia. outbreaks of violence. Guanajuato, Guanajuato, Tamaulipas, Tamaulipas, Jalisco, Jalisco, Michoacán, Michoacán.
Estado de México, the state of Mexico, Guerrero Guerrero, y otros. and others. Pero estamos But we trabajando con are ese working propósito. very hard on that purpose. Buen día, presidente. Gracias. Dalila Escobar, corresponsal de Tiempo.tv. Ya hablaba usted del tema del gasto del gobierno. Preguntarle si observa para este año un escenario que se hace... So you had spoken about the expenses of the government, and have you already considered the scenes sentado las bases para poder hablar de una reforma in order to set down the basis to speak about a reform and setting down the basis fiscal y, bueno, como usted vislumbra que sería? for the legal part? And can you discuss this? No vamos a aplicar ninguna reforma fiscal. No, or we're not going to be applying any reform to taxes, Porque eso obedece a la antigua política neoliberal. because that would obey the behavior of the previous politics, which was neoliberal. Cuando hablaban de reforma fiscal, ahí nanita, ahí viene. Whenever they had discussed reform for the taxes, tax reform, then it would come down upon us. Los aumentos de impuestos. They would increase the taxes, Ahí vienen los aumentos de impuestos. and they No va a haber aumentos de impuestos. came, these increases in taxes, but there are not going to be increases in taxes now. Ahí se dan gusto algunos adversarios diciendo de que en este mes vienen los aumentos. And many of our adversaries were jumping for joy, saying this month he's going to have to increase taxes. De impuestos se van a quedar con las ganas. And they're going to continue to wish that we would do that, No hay aumentos de impuestos. because we will not raise taxes. No tiene por qué We have no reason to, haber aumentos en los precios. or to increase the prices. No hay aumentos en las gasolinas. There is no increase in gas. No hay aumentos en el gas. ¿Se acuerdan cómo era antes, no? You recall how it was before, don't you? Entraba el año As soon as the new year would come in, y los gasolinazos then they would do the gas hikes o los aumentos en los impuestos. or the increase in taxes. Ya no hay eso. But that doesn't exist anymore. Y no va a haber en todo el año. And we will not increase it all Y, year. repito, And I por repeat, primera vez en muchos años, for the first time in many no sé en years, cuántos, I don't know how many, no aumenta la deuda we have not increased the debt con relación al Producto Interno Bruto. in relations to the gross international product or national product. O sea, nos quedamos That is to say, abajo we de are lo que below aumentó la deuda what the debt en increase el 2018. in the year 2018. Entonces, So therefore, tenemos que impulsar más el crecimiento económico. we have to encourage the Una growth buena noticia of economics. And a Te puedo good dar. news that I can give you por adelantado in advance es de que en el Senado de Estados Unidos se va a aprobar el tratado. that in the Senate of the United States they're going to approve the treaty, Comercial commercial treaty de Canadá, Estados Unidos y México.
for Canada, Y se va a United aprobar. States, and Mexico, and it will be approved La semana próxima, posiblemente. possibly next week. Es decir, That is to say, en este mes. this month. Y eso And this va a ayudar mucho. will help us a lot. Nada más va a faltar la aprobación. The only thing we'll En need is Canadá, the approval in ahí. Canada. And there, Va a llevar algún tiempo, it will no take mucho, some time, not a long time, por sus procesos parlamentarios, due to their parliamentary processes. pero But en el caso de Estados Unidos, in the case of the Va a United quedar ya States, it will aprobado be approved en unos días más in a few more en el days Senado. in the Senate. Esto va a ayudar mucho a This will que help very much llegue más inversión so extranjera that we can have more foreign investment and se impulse el crecimiento We y can hay en- empleos. encourage growth, and there will be jobs Y bien pagados and well paid en el país. in our country. Por otro lado, también en el próximo año, bueno, este año 2020, sabemos que hay elecciones locales en algunas entidades como Hidalgo, Coahuila. Saber sus actividades, a qué se van a ceñir. Sabemos que usted ha mencionado en diversas ocasiones que cuando hay elecciones en Estados Unidos, trata de no acudir a esta. So she says, this year we're going to be having elections, and you've said in the past that if there was elections going on, you would not be going to those states while the elections are in process. Las entidades, ¿cómo será la actividad en los estados donde habrá estas elecciones? So how will the activity be if while these elections are in process in these particular states? Lo mismo Same as cuando before, empiecen las campañas when ya the no voy campaigns begin, a I esos do not estados. go to those states para in order to no involucrarme. prevent from becoming involved. No vamos nosotros We are not going to a tomar partido take party ni apoyar a ningún and candidato. support any candidates. Queremos que haya democracia. We want there to be Y vamos a democracy, estar muy pendientes and we are going to be very para watchful que that no haya fraude there not be any fraud, electoral. electoral fraud, Que los ciudadanos puedan That elegir the- libremente that the citizens can select freely a sus autoridades. to their Que authorities, no se utilice el dinero del presupuesto and that they not utilize the budget para favorecer a partidos o candidatos. to favor candidates or parties, Que no se compren votos, and that they not buy que no se votes, repartan despensas. and not to give Ya pasó el gifts. tiempo That time is de la over entrega del frijol con gorgojo. of turning over fake goods. Y desde luego And of course, que no se rellenen las urnas, that they not Que no se stuff the falsifiquen las ballot actas. boxes and not falsify the acts, the porque eso, si ustedes recuerdan, ballots. no pasaba Because- en México. As you recalled before, that never happened in Mexico. And he giggles. Pero pues no queremos que But we don't want it, vaya a suceder eso, that ¿no? that should happen Que here. pasaba en otras partes. It happened in other places, Aquí no, but not here. aquí no. Aquí Not no here. había el No. ratón loco, They ni el didn't have carrusel, that carousel or that crazy rat, ni las urnas embarazadas, nor these pregnant urns ni la or falsificación poll de boxes las actas, or ni falsification las of autoridades acts electorales que se hacían de la vista gorda. or the electoral supervisors that were turning their eyes. Nada de eso había. No, none of that existed. Tampoco votaban los muertos. And neither did the dead vote. Todo eso All of that sucedía en otras partes. ¿No? happened somewhere else, of course, right? No tenía nada que ver con
nosotros. It had nothing to do with Presidente, us. finalmente, preguntarle sobre el tema del informe de los legionarios de Cristo. Apenas se dio a conocer que esta congregación, bueno, pues reconocen que hubo 175 casos de abuso contra menores. Preguntarle, digo, sabemos la complicación que pudiera haber entre el tema del Estado y la Iglesia, pero ¿cómo el Estado va a observar las acciones que tenga en todo caso la Iglesia, algunos padres que cometen estos delitos, que por décadas han actuado de manera impune y que incluso hay quienes mencionan que este tipo de informes pues se han quedado cortos? ¿Cómo de alguna manera el Estado podría observar que no se cometan estos delitos contra menores? So she's discussing a particular church that had been accused of several crimes against children, and she's saying that what are you going to do regarding these crimes, and how are you going to protect children or minors from being violated by these religious people? Pues actuando de conformidad con la ley, But acting in conformity with the law, pero sin politizar estos temas. but acting within the law, but not politicizing these matters, En lo que a mí corresponde, but with that which deals with me. claro que todos tenemos derecho Of course, we all have a right a manifestarnos, a expresarnos to manifest ourselves and express ourselves y hacer política, and do politics. pero no conviene But it is not convenient que el presidente de México trate estos asuntos. for the President of Mexico to deal with these matters. Pienso que corresponde a la sociedad, I believe this belongs to the society, a los medios. the media. En el caso de que se denuncie un delito, And in case that a crime is made known, entonces sí, nosotros podríamos actuar then we could act, opinando, porque también para eso hay instancias by giving our opinion, but for that there are agencies responsables. that are responsible for Todos estos this. casos In all these corresponde al cases, Ministerio Público belong to the public, actuar. like a public defender or legal department. Nosotros pensamos que debemos de mantener una buena relación We believe that we need to maintain good relations con las iglesias, with the churches, con todas las all of iglesias, the churches, y hacer valer el Estado laico, que significa and to make it valid the state of laico, which means que todas las iglesias tienen that all churches los have mismos derechos the same rights, y que el Estado and that the debe state también garantizar should also guarantee la libertad religiosa. the religious Se ha liberty. reconocido estos abusos, ¿no le parece grave que sucedan? Sobre todo que de alguna manera But these crimes have been recognized, and does it not seem grave to you that it would be happening? pues algunos padres, algunos Sí, religiosos abusan de la confianza de la gente. Because some fathers or religious leaders abuse of the confidence of the people. Grave, no deben de cometerse estos actos, Yes, it is grave. They should not commit these acts. pero However, buscar que se debata, se discuta, se analice, but they look that they debate, that they analyze, that they discuss reflexione en otros ámbitos que el presidente
de México no se inmiscuya en estos asuntos. But this should be dealt with in other departments. The president of the government should not be getting involved in these matters. Buscar que todos nos portemos bien, eso sí, And we all need to be behaving well. Yes, that. todos aportarnos bien, We should all behave well. no olvidar que solo siendo buenos And not to forget that only by being good podemos ser felices can we be happy. y ser respetuoso de todas las religiones y And desde be- luego Respectful of all religions. And then, of course, respetuoso también de los no respectful creyentes. also of those that are non-believers. Sí. Eso también es estado laico, And that also is state of laico, respetar a todos. to respect all.